السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Kito di muko 10 doh. Kesipule. Kesipule tente masaloh mengaji akidoh atau sipak 20 ni lah. Jadi, tujuan mempelajari atau tujuan mengaji ilmu akidah ialah supaya mengukuhkan iman yang berpegang teguh pada masalah ketuhanan Allah dan kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tujue kito mengaji ni iaitu mengaji akidah. Ilmu akidah ni iaitu ilmu tente rukun-rukun ime ni lah. Jadi, tente masalah percayo kepado Allah, percayo kepado malaikat, percayo kepado rasul, percayo kepado hari kiamat, percayo kepado qada dan qadar. Semuo itulah rukun-rukun Islam tu. Jadi kito mengaji ilmu akidah ni untuk supayo mengukuhkan iman. Nok wi ime kito sakni tu kukuh. Kito dok berdoa ke doh. اللهم إني أسألك إيمانا كاملا. Nok mito ime kito tu ime hok sempurno. ويقينا صادقا. Dan yakin hok betul benar sungguh. وعلما نافعا, dan ilmu hok yang manfaat. ورزقا واسعا, rezeki hok yang luah. Jadi di antaronyo iaitu إيمانا كاملا. Wi ime kito tu kukuh gagoh. Dan ime ni iaitu ime ni nok bertamboh ime ni pertamo denge ilmu. Denge ilmu. أول الدين معرفة الله. Awal-awal agamo tu kito kena Tuhe. Nah, Tuhe sebut شهد الله, telah saksi, أنه لا إله إلا الله, bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah, والملائكة, dan malaikat, وأولو العلم, dan ore hok mempunyai ilmu. Ore hok buleh percayo kepado Allah ialah ore hok tahu dan ado ilmu. فاعلم, suruh ngaji. أنه لا إله إلا الله, bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah. واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات، والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Tuhe suruh kito mengaji. Dan yang keduonyo, nok wi ilmu atau nok wi iman kito ni kukuh, nok wi iman kito ni kuat. Nah, hok ชัดเจน sekalinyo iaitu kito baco Quran. Tu di antaronyo. Sebab gapo? Sebab Tuhe sebut, إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ore apabilo disebutkan namo Allah tu وجلت قلوبهم, dio beraso di hati dio, وإذا تليت عليهم آياته, dan apabilo dibacokan ayat Tuhe di atasnyo, زادتهم إيمانا, Ayat-ayat tu tamboh kepado mereko ime mereko. Doh tu di antaronyo. Dan nok wi kukuh ime, nok wi bertamboh ime, di antaronyo jugo kito keno rajin buat amal ibadat. Buat amal ibadat. Ado sebut dale matan Jaharah, Ibrahim Al-Laqani, dio kato, "ونقصه بنقصها." Kure ime denge kure amal. Nah, "ونقصه بنقصها وقيل لا خلفا كذا قد نقلا." Maknonyo ime hok ni tu, bilo kito wak amal, yo ko bertamboh. Dan kito ngaji akidoh ni, iaitu supayo mengukuhke ime kito dan nok wi soh ime kito. Kerano apobilo ime kito tok soh, segalo amal ibadat hok kito duk buat semuo tu letih sajo. Tuhe sebut, "وما كان للمشركين." Dan tidok ado bagi ore kafir musyrikin, "أن يعمروا مساجد الله," bahawo mereko mengimarohke masjid Allah, "شاهدين على أنفسهم بالكفر," dale keadae mereko napok di atah diri mereko itu kufur. Maknonyo mereko saksi mereko tu kufur, tok percayo kepado Allah. "أولئك حبطت أعمالهم." Dan mereko itu tu rutuh segalo-galo amale mereko duk buat. Kayo banyok mano pun bilo tok berime kepado Allah, rutuh cuh bih. "أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون." Dan mereko itu kekal dale api nerako, والعياذ بالله. Jadi kito mengukuhke ime hok yang berpegang teguh pado masalah ketuhane. Masalah Tuhe ni. Terus Tuhe sebut, "يا أيها الناس," wahai manusio, "اعبدوا ربكم الذي خلقكم." Hendaklah kamu semoh Tuhe hok yang menjadike kamu, "والذين من قبلكم," dan Tuhe hok yang menjadike ore hok sebelum kamu, "لعلكم تتقون," supayo kamu bertakwa kepado Allah. Nok suruh kito semoh Tuhe. Nok wi kito kena Tuhe. Nok wi kito mesra denge Tuhe, ado sera. Ado percayo, ado sera. "وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون." Dan kenabie Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keduo pulo, kito percayo Nabi sallallahu alaihi wasallam, kito percayo bahawo Nabi tu محمد رسول الله. Muhammad itu Rasulullah, "والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم." Nah, kito percayo kepado Nabi dan kito percayo bahawo meme Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi contoh telade kepado manusio sungguh. "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Sesungguhnyo adolah pado Nabi bagi kamu saat itu jadi contoh telade yang baik. "لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا." Bagi mereko yang percayo berime pado Allah dan hari akhirat, dan mereko sebut Allah denge banyok-banyok, sebut Tuhe. Mako ore tu, hok Tuhe sebut, iaitu bahawo Nabi kito hok itu jadi contoh telade sungguh. Kito keno yakin bendo ni. Nah, sebab Tuhe sebut, "قل إن هدى الله هو الهدى." Sesungguhnyo petunjuk Allah tu ialah petunjuk hok sungguh. Kito keno percayo situ. Dan kito yakin bahawo Nabi sallallahu alaihi wasallam tu ialah meme utuse Allah Subhanahu wa Taala kepado kito. Dan apo yang telah datang daripadonyo, daripado Nabi sani. Bare semuo, sebab tu takrif ime. Gapo makno ime? Ulamo tafsir makno ime tu ialah تصديق القلب. Ialah percayo di hati. Kito percayo di hati بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم, denge bare hok Nabi bawok mari kepado kito, مما علم من الدين بالضرورة, daripado bare hok ado sebuk, hok ore tahu, hok lantas, hok ore tahu belako dale agamo sakni. Nah, أو وما شابهها, dan bare hok serupo denge tu. Yang disebuk dale Al-Quranul Karim. Semuo kito percayo, nok wi kito percayo sungguh. Bare. Sebab tu Tuhe sebuk, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى." Dan engkau tidak akan diredha oleh ore Yahudi dan Nasara حتى تتبع ملتهم, hinggo engkau turuk agamo mereko itu. قل, Tuhe kato, إن هدى الله هو الهدى. Sesungguhnyo petunjuk Allah ialah petunjuk. Nah, ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Dan Tuhe royak kato kalu Nabi sakni gi turuk puok-puok Yahudi Nasara, takdok doh penulung kepado Nabi dan takdok doh Tuhe hok nok jago Nabi. Nok royak kato, meme petunjuk Tuhe tu ialah Quran tu petunjuk Allah Subhanahu wa Taala. Dan hadis Nabi, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kito keno percayo. Kerano gapo? Tuhe sebuk, "وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا." Bare yang dibawok, mendatangkannyo oleh Nabi, فخذوه, mako hendaklah kamu sakni tu, nah, ambik. وما نهاكم عنه فانتهوا. Dan bare hok Nabi lare sakni hendaklah kito tinggal. Ha, tu. Tu maknonyo hadis Nabi. Nah, hok yang mutawatir dale bab akidoh ni, nah, tidok diterimo dale bab akidoh melainke hadis mutawatir. Hadis sakni tu keno hadis mutawatir sahajo. Apo maksud hadis mutawatir? Iaitu hadis diriwayatkan oleh satu jemaah daripado satu jemaah. Seumpamo jemaah tu sehinggo sapa Nabi. Maksudnyo, ore hok riwayat hadis sakni nyo ialah ore hok yang meme betul-betul. Ore hok meme betul-betul, ore hok dipercayai. Dan setaraf ore hok royak mulo hadis tu sapa Nabi serupo belako. Jemaah rama, ore rama royak. Panggil hadis yang mutawatir dan denge dalil-dalil akli. Dan dalil-dalil akal. Ni ore panggil semuo sakni tu bendo hok nok wi jadi ore panggil ศักยภาพ kito lah untuk kito nok wi sapa kepado tujue, iaitu kalu kito tengok gak, maknonyo kito nok wak lah mano nok wi ime kito kukuh, pertamonyo kito ngaji. Yang keduonyo kito keno banyok baco Quran. Dan yang ketigo kito banyok ibadat. Yang keempat pulo, nok wi kito sakni tu pehe reti sungguh. Wi pehe kato meme, nah, Quran hok Tuhe turun kepado kito dan Nabi, contoh telade yang ado pado Nabi, semuo hal itu ialah jale hok Tuhe nok wi kito duk hidup sene di atah muko bumi ni. Deh. Ha, tu. Kemudie kito abdike diri kepadonyo, kepado Allah pado sekalie caro hidup. Kemudie kito nok mengabdike. Kito keno ingat kato kito jadi hambo Allah. Dan tugah kito di atah dunio ni, tugah kito ni ado duo. Pertamonyo tugah sebagai hambo Allah Subhanahu wa Taala. Allah Subhanahu wa Taala sebut, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Aku tidok jadike jin dan manusio melainke supayo mereko semboh kepado Aku. Hok tu hok so, hok mulo-mulo. Deh, sebagai hambo Allah Subhanahu wa Taala, kito keno jadi hambo Tuhe. Maksud kito jadi hambo Tuhe, buke kito jadi hambo Tuhe ketiko semaye sajo. Tapi kito jadi hambo Tuhe dan pado setiap kelakue. Apo maksud kito jadi hambo Tuhe? Maknonyo kito tunduk kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kito nok wak gapo semuo hok ni tu turut perintoh Allah, takut kepado Allah Subhanahu wa Taala. Dan semuo kito nok gerok, kito nok wak gapo, dok turut caro hok Tuhe suruh belako. Tu panggil mengabdikan diri. Mengabdikan diri kepada-Nya pada sekalian caro hidup kito, make kito, minum kito. Sebab tu ad-din, ore panggil ad-din. Dale Isle ni, innad dina indallahil Islam. Sesungguhnyo agamo di sisi Allah tu Isle. Apo makno ad-din? Ad-din tu wad'un ilahiyyun. Witi hok Tuhe wak turun kito. วิถีใช้ชีวิต, caro kito nok hidup. Hok yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, wad'un ilahiyyun. Witi hok Tuhe wak turun. Saiqun, hok yang nok piping kito, nok bawok kito, nok tunjuk, nok suluh kito. Lidzawil uqulis salimah. Ore-ore hok akal sejahtera lah. Bikhtiyarihimul mahmud. Nah, dengan pilihe mereko yang dipuji. Sebab dale agamo tak dok pakso gapo. Nah. Ila ma fihi salahuhum, kepado bare hok yang ado pado bare hok ni salahuhum, kebaike mereko itu. Fid dunya, di dunio, wal akhirah, dan akhirat. Maksudnyo, วิถีชีวิต hok Tuhe suruh kito turut witi ning, caro ning ni, supayo buleh bawok piping kito kepado berjayo di dunio dan di akhirat. Ha, buke kato so setepak ni dok, kalu kito ngaji, dok ngaji gapo tu jayo dunio sajo. Kito ngaji วิศวะ, ngaji แพทย์ศาสตร์, ngaji gapo semuo ni tu kade-kade jayo dunio sajo yo. Dunio sajo jayo, tapi akhirat belum tentu. Tapi agamo ni, kito ngaji agamo ni untuk nok wi kito berjayo di dunio dan di akhirat. Semuo tu maslahah kito, ผลประโยชน์ kito, hok besa akhirat. Wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Al baqiyatus salihat. Al baqiyatus salihat tu amal-amal hok kito buat di atah dunio ni untuk nok wi hok tu hok kekal, hok kito akan dapat di akhirat sik gi, tak dok hok lain yo. Nah, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi huwa khairan wa a'zama ajra. Dan bare hok kamu dok buat, semuo sani tu akan buleh sano belako. Tuhe sebut wa ma, nah, taf'alu min khairin, dan bare hok kamu buat semuo, fa innallaha bihi alim. Nah, hok kito dok buat semuo kebaike sani, fa innallaha bihi alim. Mako Tuhe tahu belako. Nah, semuo hok kito buat, Tuhe tak akan buat nyanyo samo sekali. Nah, hok ni kito nok wi kito berjayo ke situ. Kerano dicipto kito supayo menyembah Allah. Tuhe buat kito ni, tujue besanyo iaitu supayo kito sembah Allah Subhanahu wa Taala. Semuo paro-paro anbiya, paro-paro nabi dulu, dok ajok umat dio untuk sembah Allah Subhanahu wa Taala, sehinggo sapa kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Tuhe sebut, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tak dok jadikan jin dan manusio melainkan supayo mereko sembah aku. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Dan aku tak dok nok gapo kali pado manusio. Tuhe tak dok nok gapo. Tak dok nok rezeki, bahkan Tuhe wi rezeki kepado kito. Wa'mur ahlaka bis salah, suruhkanlah keluargo mung, anok bini mung semuo bis salah dengan semaye. Wastabir alaiha, dan suruh di atah semaye. La nas'aluka rizqa, kami tak dok nok mitok rezeki. Tuhe kato suruh pun tak dok nok kali dok suruh-suruh tu. Biaso ore suruh ni nok bare ke. Apo kito suruh demo ke? Nok. Nah, nok keno, yo, kito nok keno bayar dio. Nah, nok keno wi dio wi kito, nok keno wi dio wi kito gapo-gapo mugo gok. Nah, tapi dok, Tuhe kato, la nas'aluka rizqa. Kami tak dok nok gapo. Nahnu narzuquk. Kami rezeki pado engkau. Nah, wal aqibatu lit taqwa, dan akibat hok jatuh bagi ore takwa kepado Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu tujue kito hok besa, tugah kito sembah Allah. Yang keduo panggil tugah jadi khalifah. Apo tugah jadi khalifah? Iaitu tugah jadi pengganti Tuhe di muko bumi. Jadi pengganti Tuhe. Apo maksud jadi pengganti Tuhe? Maksud jadi ore hok juru melaksanoke hukum Tuhe. Turut perintah Allah sah. Yang keduo, kito nok memajuke dunio ni. Nah, kito tugah kito, kecek mudoh-mudoh pehe panggil Tuhe wak bumi ni lah. Tuhe takdok buat masjid. Tuhe takdok buat apo ni kemajue, rumoh, kereto, mutu. Itu Tuhe wi kito buat. Nah, ambik pedoh daripado bare hok Tuhe sipe dale gedong dak bumi sani. Tujue kito, Tuhe sebut, "إذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك." Itu kito jadi khalifah, jadi khalifah, jadi ore juru nok memajuke dunio. Nah, pah tugah besa kito nyo, iaitu kito semboh Tuhe. Wak amal ibadat tu. Nah, amal ibadat sah, yang keduo pulo ado amal soleh, ore panggil. Amal ibadat ni tu semaye, poso, zakat, haji, semuo sedekah, semuo tu amal ibadat. Dan kito pate bendo-bendo hok Tuhe lare, semuo tu amal ibadat. Ado so lagi amal soleh. Kito keno wak amal soleh. Gapo amal soleh? Dah kito kijo, jange duk curi hok ore. Dah kito, apo ni, kito kijo, kito didik anok, dah kito buat bendo-bendo yang baik, ore panggil. Semuo tu Tuhe suruh belako. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى. Siapo yang beramal soleh daripado laki atau perempue, وهو مؤمن, sedang dio berime, فلنحيينه حياة طيبة, mako Kami akan memberi kepado dio kehidupe yang baik. Tuhe nok wi kehidupe, nok wi sene. ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Dan Kami nok balah kepado dio denge pahalo, sebaik-baik pahalo di atah bendo hok dio duk buat tekoh hidup di atah dunio susoh-susoh tu. Nah, ha, tu. Tu maknonyo, maksudnyo, dan ingatlah, Aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadat kepada-Ku. Sehari-sehari kito duk sebut dale surah, duk baco Fatihah 17 kali sehari dale semaye kito. Nah, kito kato gapo? Iaitu إياك نعبد وإياك نستعين. Hok tu makno kito abdike diri tu. Abdike diri duo perkaro. Pertamonyo kito semboh Tuhe. Yang keduonyo, ado gapo semuo kito nge Tuhe belako. Kito menghubungi Tuhe belako. Tak kiro hal gapo pun kito nge Tuhe belako. Nah, mitok Tuhe, إياك, kepado Engkau, نعبد, kami semboh, وإياك نستعين, kami mitok tulung. Ado hal gapo mitok Tuhe, doa Tuhe. Tuhe royak, قل ادعوا الله. Katakanlah, wahai Nabi, ادعوا الله, doa Tuhe. Doa Tuhe. أو ادعوا الرحمن, atau doa Tuhe namo Rahman, ikutlah. Allah Rahman pun tak apo. أيا ما تدعوا, yang mano kamu doa, فله الأسماء الحسنى, mako bagi dio Asmaul Husna, namo Tuhe. Nah, ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. Tuhe suruh kito mitok doa kepado dio. Nah, pelahe soro, slow-slow, jange derah doa. Dan suruh banyok puji kepado Allah. وقل الحمد لله الذي. Nah, puji, semboh, doa Tuhe, mitok Tuhe, puji, mitok Tuhe. Nah, ha, nok wi kito duk, lidoh kito ni duk ingat Tuhe sokmo. Ha, hok tu tujue besa. Hok tu tujue besa sekali. Tuhe perintoh kito, Tuhe bakik kito ni di atah dunio sani. Untuk mengukuhkan pegangan ini memerlukan kepada bukti-bukti yang kuat. Untuk kito nok wi kukuh. Ado ore duk tanyo sayo, duk tanyo dale Facebook lah, duk tanyo. Dak. Dale Messenger tanyo, yo kato, ih, apo, yo raso สงสัย hal Tuhe nok wak lah no, yo kato. Dio jadi mari telitah lah tu lah, dio mari telitah tak dok kejak, raso mugo kok neh. Ha, tengok tu. วิธีการ nok wak lah no, kito tak keno ngaji. Tak dok caro lain nok wi apo ni kito sakni tu, nok wi kuak, tokse wi gonye gapo ni tu keno ngaji. Kerano Tuhe sebut, "فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات." Tuhe suruh ngaji ke? Jadi tak dok caro lain. Keno mengaji. Nah, barulah kejak akidoh sakni. Ha, pah tu yang keduo, hok besa nok wi kito kukuh akidoh, keno berdoa Tuhe banyok. Nah, اللهم ثبت قلبي. Ya Allah, kejakkanlah, kukuhkanlah hatiku. اللهم ثبت قلبي على دينك, di atas agamo Engkau. Jange dok gonye lah. وعلى طاعتك, di atas taat kepado Engkau. Yo tak dok doh. Kito nok wi kejak ni keno berdoa banyok. Bangun lek male kito berdoa Tuhe, ya Allah, tambohkanlah ime kepado hambo-Mu. Ya Allah, doa Tuhe, ya Allah, kukuhkanlah. Aku takut, ya Allah, takut mati tu akhir kelimoh gok. Neh, takut mati dale keadae kufur. Nah. Ha, tu. Nok wi mati mitok, ya Allah, mati dale ime. Mitok Tuhe, ya Allah, اللهم اجعل آخر كلامنا. Ya Allah, jadikanlah kato-kato aku hok สุดท้าย la ilaha illallah. Sebab ado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من كان آخر كلامه لا إله إلا الله," sapo hok yang ado akhir kalamnyo, akhir kato-katonyo la ilaha illallah, دخل الجنة, buleh masuk syurgo. Nok wi suk nok kelimoh la ilaha illallah. Tapi nok suk tu buleh keno sebut wi pacak ah. Neh, kalu tak sebut makno tak telatoh ke ni. Nah, kalu lah balik tu, balik kereto tu, tubik jerekoh dulu soro. Nok tubik la ilaha illallah, subhanallah dok. Kerano tak sebut makno. Kalu ore sebut cak, yo gi situ. Sebab tu ado sepatoh al-hukama. Neh, dio kato, "من عاش على شيء," ado sebut oleh Ibnu Kathir. Ado sebut, dio kato, "من عاش على شيء." Sapo hok duk hidup di atah tu, makno yo duk lah tu sokmo. مات عليه, mati di atah tu. Ore duk baco Qure sokmo, mati Qure. Ore duk semaye sokmo, mati Qure. Nah, ore hok kasih semaye jemaoh, tak tinggal semaye jemaoh, sejik sokmo, duk ingat ke sejik sokmo. Insya-Allah mati dale keadae jemaoh. من عاش على شيء مات عليه، ومن مات على شيء بعث عليه. Nah, sapo hok pulok mati atah tu, yo bakik akhirat esok lah tu. Sebab tu keno sebut sokmo. Sebut sokmo, zikir sokmo. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من سبح الله," sapo tasbih tu, 33, 33. Deh, duk kato subhanallah 33. وحمد الله 33. Alhamdulillah, alhamdulillah 33. وكبر الله, dan takbir 33. Nah, takbir Allahu Akbar lah 33. وقال تمام المئة. Dan dio kato hok 100. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. غفرت خطاياه, diapung doso dio semuo. وإن كانت, jiko adolah doso-doso, مثل, seumpamo, زبد البحر, supo denge buih di lauk sekalipun, Tuhe apung semuo. Kato sokmo la ilaha illallah. Nah, insya-Allah mati kito denge la ilaha illallah. Ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairud du'a, sebaik doa-doa tu doa Arafah, doa Arafah. وخير ما قلت أنا, dan sebaik-baik bagi aku kato, والنبيون من قبلي, dan nabi yang sebelum aku, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Nah, kato la ilaha illallah, kato sokmo. Nah, sebut sokmo insya-Allah. Ha, itulah caro untuk kito nok mengukuhke Ime kito sakni tu keno banyok ibadat. Ngaji ni gini. Kalu kito ngaji, kalu kito ngaji, ko malah maye tu tak keno วิธี. Malah jemaoh tak dok keno วิธีการ ngaji. Makno kato ล้มเหลว dale kito ngaji sebab biaso ko ore ngaji ko takut Tuhe. Tuhe sebut, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Ulamo takut, ore tahu, dio tahu apo malah. Ore pakai dak tahu. Nah. Semaye lambak. Yo tak, kito tak keno caro tu, tak keno caro. วิธีการ sakni dak keno. Wak kato kito gi keno, yo wak, yo uboh doh. Yo sero masuk. Sero masuk وجلت قلوبهم. Yo sero masuk lah hati ke. وإذا تليت عليهم زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. Ore tu tu, bilo dio baco Quran, baco gapo yo ame ibadat. Nah, ثم تلين جلودهم. Wak wi lembut. Wak wi lembut habih ni kulit-kulit dio. وقلوبهم, dan hati-hati dio, إلى ذكر الله, kepada Allah. Nah, ذلك هدى الله يهدي به من يشاء. Itu petunjuk hok Tuhe nok tunjuk ko ore ceh situ. Kalu ore tu dapat petunjuk, makno kato yo ado beraso di hati. Kalu tak beraso di hati ceh, tak ado tunjuk lagi tu ngaji banyok sajo pun tak jadi kerjo. Nah, tak ado beraso nok wak amal ibadat, tak ado beraso gapo. Ha, tu di antaronyo lah. Sebagaimano kito dapat caro-caro sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi ni ko maso Nabi, supo kito dok sebut dulu lah. Iaitu sahabat Nabi ni, yo dok hidup sekali ngan Nabi. Tengok Nabi. Tido kali ngan Nabi, pere kali ngan Nabi, make kali ngan Nabi. Dok tekoh-tekoh malaikat turun mari jupo ngan Nabi. Buat rupo Dihyah bin Khalifah Al-Kalbi, sahabat Nabi, buat rupo sahabat sore mari kecek ngan Nabi. Tibo-tibo ghaib serak tanyo, "Piyo ni?" Sahabat ni Jibril. Neh, oh ime kuat sungguh lah tu. Nah. Pah tu pulo Tuhe tegur sendiri. Tuhe tegur sendiri bilo dio saloh. Supo kito dok royak cerito, ha, nok turun mengharamkan arok mulo-mulo. Nah. Mulo-mulo ke? Hek-hek mulo-mulonyo ke apo? Mulo-mulonyo tak dok hare po kali. Tapi sahabat sakni tu yo baik juruh doh, yo sero doh denge agamo. Pakat dok mikir doh, bilo kito nok buleh berhenti, nok mabuk ni. Sudoh-sudoh ngaji kelik doh, dok tagih. Pening. Bilo puok kito nok buleh berhenti? Dok satu hari, nah, gi semaye Maghrib. Baco Fatihah, baco قل يا. قل يا tu buwe لا habih. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما, tak dok لا. لا أعبد jadi أعبد ما تعبدون. ولا أنتم jadi أنتم عابدون. ولا أنا عابد ما jadi أنا عابد ما عبدتم. Jadi tukar habih, semoh habih bare. Jadi balik tak semoh, bare hok kape semoh jadi semoh habih. Tuhe turun ayat Quran, يا أيها الذين آمنوا, wahai ore-ore berime, لا تقربوا الصلاة, jange mu dok dekat semaye. وأنتم سكارى, sedang kamu mabuk. Nah, وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. Hinggo mu tahu bare hok mu dok kato tadi, piye mu dok semaye Maghrib tu. Nah, sapa tahu hok tu. Kelik lepah tu kok akak sesa belako make tadi. Nah, mugo turun ayat Quran Tuhe tegur ni. Ingat dok semaye Maghrib tadi, selekok tabak habih. Nah, lepah tu setengoh sakni tu pakat berhenti puok kito. Ado lagi dok make. Nah, napok selerok ni. Nah, pakat pikir mari tanyo pulo. Nah, nok make lagi ke gano ni, balah mano ni? Mari tanyo pulo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuhe turun ayat Quran, tak ado nok tanyo ke turun. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Pakak tanyo pulok. Tanyo. Kato arak lah no weh, tanyo Nabi. Nabi kato, Tuhe kato, قل فيهما إثم كبير. Ado doso. Nah. قل فيهما إثم كبير ومنافعهما. Nah. Apo ni akbar, apo وإثمهما أكبر من نفعهما. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافعهم, apo ni, وإثمهما أكبر من نفعهما. Nah, doso sakni tu lebih besar. Nah. Ha, tu. Apo? يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Dan ado manfaat, buleh lagi lah nok jua nok apo. وإثمهما أكبر من نفعهما, tapi doso tu lebih besar. Padahal tok lamo, semaye tadi. Silap. Ha, dah, silap tu, lepah tu ni tok tanyo lagi Nabi. Nah, baru turun ayat, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Tuhe tegur royak, tok leh doh, tok leh doh, doso besar tok leh. Mabuk pening, bunuh habih ni. Dah, tok leh doh. Tengok Tuhe tegur sendiri, Tuhe royak sendiri. Nah, sebab tu lah yo ime dio sakni ni. Dio tok sepo tu. Ha, tu. Yang yakin dengan apa yang telah datang dari Nabi adalah dengan duo perkaro. Satu, pertamo, dengan Al-Quranul Karim. Hok sahabat buleh dio duk yakin, duk gapo semuo dengan Quran. Sebab gapo? Sebab Quran ni ore panggil hidup sahabat ni sapa ke terikat dengan Quran. Ado gapo tu duk ingat doh, nak amo Tuhe turun ni. Nah. Duk tok lamo ni Tuhe turun. Jadi ado perasae tu Tuhe ke royak Tuhe. Paham ime tu makno kato ikat nah. Pah kito lah ni buleh tok? Kito lah ni nok wi ime kito kuat baco Quran. Baco Quran ko. Baco Quran reti makno atik. Beli hok ado makno ni. Baco sikit, bahaso Sie gapo, apo baco sikit-sikit sehari. Yo akan bertamboh. Lepah tu Quran ni deh, kalu baco sokmo, sokmo, sokmo baco tu. Baco sokmo tu ado, yo jadi ko ceroh. Yo nur cahyo. Wak jadi โล่งใจ, hati kito jadi lego. Tera istiqamah tengok. Baco sokmo lah, syarat nok baco sokmo. Neh. Oh, baco sejuz sehari, setengoh juz sehari, semuko sehari ko lah, baco sekat agak lah. Neh. Ha, tu insya-Allah lah. Yakni wahyu, kerana beberapa kali turun ayat-ayat Quranul Karim. Berapa kali turun ayat mencabarkan kafir Quraisy. So, ado turun ayat Tuhe sebut, وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. Maso tu Tuhe ท้าทาย doh. Hei, puak Quraisy, jiko kamu duk raso syok atas Quran pado Tuhe, buatlah Quran so, supo ngan Quran hok banok lah padoh. وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. Lepah tu cari saksi พยาน semuo, pakat marilah. Kalu betul-betul nok kebenare, nok cari bendo hok sungguh, tok leh wak, tok leh wak jugo. Supo jame lah ni, ke ore ngaji จบศาสตราจารย์ banyok mano. Ore hok นักอักษรศาสตร์ ระดับโลก hok dok ado lagi lah ni tu, hok Farang nyo, Noam Chomsky. Neh, Chomsky dio panggil. Tuo doh, dok ado lagi di Amerika lah ni. อักษรศาสตร์, grammar apo semuo, yo alim sungguh. Hok di segi อักษรศาสตร์, bahaso. Neh, buke bahaso Arab tapi yo reti sungguh, hok grammar, reti lako. Nah. นักอักษรศาสตร์. Ha, pakak mari Ipong, pah tu ambik pulok puok Ipong habih. Ambik puok วิทยาศาสตร์ pulok mari. ดาราศาสตร์, นักดาราศาสตร์, wak mari Ipong habih. Pah tu wak mari pulok ore Arak. Pakak mari semuo, pah tu wak Qure buoh. Pakak habih ทั่วโลก wak สัมมนา สร้างอัลกุรอานใหม่. Tuhe ท้าทาย وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. Buleh wak doh. Ore ngaji ศิลปะ atau ngaji ศิลป์, ศิลป์ ni masuk belako ภาษา masuk jugo deh. Apo ngaji sastera. Hok Arak tu ngaji banyok mano, panda-panda. Mano wak Qure buleh? Takdok buleh wak sore pun. Nok ambik ayat-ayat Qure mari tulih, nok wi napok kato yo ni tu hebat bahaso. Ambik ayat Qure jugo, puok-puok lapeh นักภาษา. Tak leh gi jugo, pah 1000 tahun lebih doh. فإن لم تفعلوا, Tuhe kato, ولن تفعلوا. Kalu mu tak buat, ولن تفعلوا, dan kamu tak buleh buat. Kalu tak buleh buat, فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. Mako takutlah api nerako yang upe api saat itu ialah manusia dan batu. أعدت للكافرين. Hok disedioke untuk ore kafir. Tuhe ท้าทาย, takdok buleh buat lagi. Sapa lah ni? Neh. Ha, tu. Pah tu, Allah, Qure ni deh. Banyok mukjizat yo. Tera demo hok panda-panda tu, gi ค้นคว้า, tengok, search lah Google tak apo. Wikipedia pun tak apo, ข้อมูล Wikipedia ni ado, yo สับสน sikit kade-kade tu, ข้อมูล betul tak betul tu adolah. Banyok jugo negeri-negeri ore hok mai pocai lah. Kalu hok mudo-mudo tu Wikipedia ke, ore kito nok search. Yo semuo ado bahaso belako, ikut bahaso Arak, bahaso Sie, bahaso Melayu. Kito boh yo gapo kelimoh tubik mari lah. Neh. Ha, sejaroh gapo, tapi yo kade-kade ข้อมูล yo ni sebab yo ore, yo Wikipedia ni yo ปัญหา yo nyo, ore semuo buleh boh. Ikut pio buleh boh. Jadi supayo jadi admin belako, pio nok boh dale Wikipedia buleh, ado tu buleh boh belako. Sebab tu jadi ปัญหา tu. Jadi ข้อมูล sani สับสน lah. Tapi ado hok keno. Gi search tengok, gi cari tengok. Mukjizat, yo banyok ado mukjizat raqami, yo bang, mukjizat nombor. Supo lafaz شهر. Lafaz شهر lafaz bule. Sebut dale Qure 12 kali. Sebut 12 kali. Sebab gapo? Sebab setahun ado 12 bule. บังเอิญ ke gapo? إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Neh. บังเอิญ ke bang? Lafaz Ar-Rahman denge lafaz Ar-Rahim samo banyok. Banyok hok sebut Allah neh, kito gi cari. Bombing. Doh berapo kali? Nah, manusio berapo kali, malaikat berapo kali, syaitan berapo kali. Semuo sani tu tubik jadi mukjizat belako. Neh, ha, tu untuk kito nok kuat kan. Pah tu hok วิทยาศาสตร์ takdok nok kecek. Neh. Supo hok วิทยาศาสตร์ ni takdok nok kecek gapo. Ha langit, ha gapo, ha tu, ha ni tu. Supaya mereka mendatangkan Quran ni supo nge ore panggil Big Bang. Nanti kito ado sebut depe ni. Big Bang ni ore panggil doh, iaitu ado satu kali perpecahe, sebab yo asal dunio langit bumi ni yo so catum ore panggil. So yo ke. Nah. Jadi asal dio nyo iaitu so yo. Hok Tuhe sebut, أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. Langit bumi semuo yo catum. Jadi so itu yo, setoko. ففتقناهما, pako pecoh. Neh. Pako Tuhe pecoh jadi bule, jadi bite, jadi galaksi, jadi gapo tu. Tu ore panggil Big Bang. Neh. Dan ado ore คำนวณ kato apo, 13,000 juto. 13,000 juto tahun doh. buat langit, bumi, dunio ni. Wallahu a'lam lah. Hok tu kito dok wajib cayo poh li. Tapi puok yo duk royak gak, dok mugo gak buleh ya. Wak mari cerito main-main. Supaya mereka mendatangkan Quranul Karim dengan sependek-pendek surah. Suruh wak Quran palo, tak leh wak apo tu lah jugo. Koh maso Nabi lagi. Tapi ado maso tu Musailamah atau Musailimah Al-Kadzdzab, ado wak Quran yo lah. Yo wak hok katok, والضفدع والضفدع namo lah ado lah. Deh katok demi katok. Deh ado wak yo. Tak leh gi raso denga apo tu namo. Deh. Ha, tu. Ado kito nanti kito nak cari tengok. Quran pelong hok maso Nabi lagi dio buat ah. Ado ore ke, yo serupo kato maso tu, serupo kato Nabi timbul tu pakat hit, pakat nak wak Quran lah. Mugo gak, ho, pio ado turun Quran, dio napok hebat ke. Ore pakat turun ribu-ribu ni. Deh, maso serupo ngai keno wak Quran so weh. Nak wi fok-fok, yo, hok ni tu turun. Pah dok pisah nak wak, banyok ore ngaku di Nabi. Hawa Nabi tuo napok tok gak ni, Nabi dekat-dekat nak wafat, banyok ore ngaku di Nabi. Al-Aswad Al-Anasi, ado ngaku jadi Nabi. Musailimah Al-Kadzdzab ngaku jadi Nabi. Banyok ore jadi. Pakat ngaku mugo gak napok hok ore jadi Nabi, banyok ore turut ke pengaruh. Deh, pah tu pakat nak jadi Nabi weh. Deh. Nabi hok tanoh Melayu ni hok ngaku jadi Nabi ni Ayoh Ping. Ayoh Ping ni ore besuk di Ganu tu ke. Mapuh doh lah. Mati doh lah dio tu. Deh, kerajae Malaysia nak ikat lari mai duk Menara Star. Demo duk oyak duk di bucu mano tak tahu lah. Pah tu akhir kali mati. Deh. Tu ngaku jadi Nabi. Ado ore duk turut. Pah yo ni yo ngaku kato Tuhe buat. Apo ni dio ni jadi pado air mani Tuhe. Tak buke tak pada. Pah tu ado ore turut banyok. Gi sapa gi Indonesia mak, namo panggil Maha Guru. Maha Guru. Guru besar lah. Ha, jange main. Tengok. Deh. Ha, tu ngaku jadi Nabi. Tok seh jadi ore tamadan jadi Nabi. Tetapi cabaran-cabaran tersebut menunduk kepala orang-orang kafir Quraisy serta melemahkan dari mendatangkan satu surah pun tak leh. Tak dok piyo hok buleh wak, satu surah pun tak leh wak. Deh, tu nok oyak meme hebat sungguh. Nah, Quran ni. Maso tu ado Abu Sufyan. Abu Sufyan tak dok masuk Isle koh tu. Ado Abu Jahal, ado Al-Akhnas. Fok ni, fok ni gi ngenak, gi ngenak denga Nabi duk baco Quran. Sayyidina Umar bin Khattab. Sebab Fatimah bintil Khattab, adik dio ke. Duk baco Quran, duk denga hok ni, yo denga pelik. Dio denga duk baco Quran nok mureh tapa bok, tapa bok jatuh. Hok yo duk tulih atah belule ke. Mek baco, kato baco lemok hati. Lemok hati tu gi jupo, nok jupo nge Nabi tu, Sayyidina Umar pekai tu. Nah, sebab tu Quran ni yo, dio ore baco banyok bendo kerah-kerah di lemek. Tuhe sebut, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aitahu khasyi'a." Kalu kito turunke Quran di atah bukit, ha, lara'aitahu khasyi'a, kau akan napok bukit saat ni tunduk. Nah, mutasaddi'an, kocok. Min khasyatillah, dan kerano takut Tuhe. Wa tilkal amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Tuhe bakik contoh, contoh bandinge. Kalu Quran gi turun, kito ni Tuhe turun Quran ke? Nah, baco yo Quran, turun Quran atah kito lah. Royak hal semaye, hal gapo semuo tu. Nah, kalu kito perhati sungguh, denge hati kito bersih, kocok beraso. Sebab bukit tu kalu turun ayat Alif Lam Mim, tanzilul kitabi la raiba fihi hudan lil muttaqin. Turun atah bukit, bukit kocok. Kerano apo? Kerano bukit tu nok wak takut Tuhe. Nok keno wak gapo dio Tuhe suruh. Tuhe kato, "Wa aqimus salah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in." Kalu Tuhe suruh bukit, ha, bukit tu kocok sungguh takut Tuhe. Ni kito ni turun Quran banyok kito tak takut Tuhe. Manusio ni berat sungguh dio. Nah, Tuhe sebut, "Inna 'aradnal amanata 'alas samawati wal ard." Kami tawarkan amanoh di atah langit bumi, wal jibal, dan bukit. فأبين أن يحملنها. Semuo tu tokse belako, tok lawe. وأشفقن منها, dan bimbe. وحملها الإنسان, manusio bawok pikul. إنه كان ظلوما جهولا. Manusio tu sangak zalim dan jahil. Hak yo jahil ni tok tahu. Kato Quran tu gapo. Wak tok tahu itu. Neh, sebab itulah kito keno banyok, neh, keno banyok baco Quran. Sebenarnyo cabaran ini tidok lain, tidok buke, melainke supayo menjadi bukti yang kukuh di atah benar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuo saat itu nunjuk di atah benarnyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bahawa baginda adalah Nabi dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi Nabi sungguh, Rasul sungguh. Nah, tahu mano? Cubo kito tengok. Takdok kitab hok ado dale dunio ni, hok ore tando. Nah, hok ore tulih, hok ore tando tulih denge tange dan ingak denge mulut. Takdok. Neh, melainke Quran. Yang keduo, takdok kitab hok ado di atah dunio ni hok ore tando kato turun situ, turun sini, sebab ore tu, sebab ore ni. Turun di bukit Gua Thur, misal, لا تخف ولا تحزن إن الله معنا. Turun, tando jugo turun di bukit Jabal Nur atau Gua Hira, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. Turun situ ayat tu. Tando jugo, turun mano lagi? Turun di Arafah, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Turun situ, turun tando habih. Dan tando เหตุการณ์ semuo tando. Allah, takdok. Neh. Takdok. Sebab tu, tu tando dalil kato Quran pado Allah Subhanahu wa Taala. Ha, pemeluk-pemeluk agamo Islam di maso itu setelah turun Quran, ado setengohnyo apabilo mendengarnyo terus lalu memeluk agamo Islam. Wallahu a'lam.